Magluluto naman kita hin spaghetti for today's video. Let's go! First of all, hit aton pagluto hin spaghetti, syempre, pakakaladkaran ta la anay it aton pasta para humumok. So, da, akay it pinakaladkaran. And syempre, ukay-ukayon ta kay bangin masunog it aton pasta kay gutay na dira it aton tubig. Ngan han kaluto na, syempre, aton na it hahaunon. Tapos, kagadi naton it strainer kay hugasan ko it. Asya it aton pagluluto it spaghetti, hinuhugasan it pasta pagkatapos niya pagpakuloi. After ta mahugasan an pasta, magpapabangga naman kita hin kawali, tapos an mantika, papabangga. Pagbangga na an mantika, ibubutang ta na an sibuyas, lasuna. Pagkatapos, gigisa-gisaon ta anay. Ngada hit paggawas hit iya marasa nga aroma. Pagkatapos, ibubutang ta na an aton corned beef, kay waray ta man karne, corned beef na la it aton ibubutang. Bali, duha it kakan. Tapos, igigisa ta la anay damain. Pagkatapos, magisa na ngani, ibubutang ta na an aton hotdog nga tinadtad. Then, yada, igisa ta la hin maupay. Pagkatapos, bubutangan ta na hin aton pamparasa. So, sugad hit Magic Sarap. Then, halo-haloon ta la pag magbutang na kita hit Magic Sarap. Then, pag mahalo na hin tuhay, ibubutang ta na an aton spaghetti sauce. Bali, duha in ka pack, kay 2 ka kilo it aton spaghetti. Kaya duha ka pack it aton gagamiton. Then, pag mabutang ta na an aton sauce, halo-haloon ta la gihap in para mag-well combine na an aton mga ingredients. Pagkatapos naman, igbubutang ta na an aton condensed milk. Bali, diri kami na hit nira nagbubutang hin asukar, condensed milk na la it amon ginbubutang. Tas, diri naman kami nagbubutang hin ketchup kay nagmamaaslom. Karuyag namon it matam-is la. Ngan, han pagkaluto na han sauce, igbubutang na namon dira ni ate an pasta. Then, pagkatapos naton ibutang an pasta, syempre, igmimikos-mikos na naton para kumapit na it sauce hit aton pasta. Then, after pira ka minuto nga pag-inukay-ukay, yada na an aton spaghetti. Luto na! So, dinhi na la ini aton video. Salamat han iyo pagkulaw. Bye-bye!